Borok se himla, himla. Jang borok se. Himla sibe na, tangke. Borok se himla, himla. Jang borok se. Himla sibe na, tangke. Jang borok se. Himla sibe na, tangke. Jang borok se. Himla sibe na, tangke. Himla sibe na, tangke. Cholikha, cholikha. IPFT long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Nini kha dumani misilo logi dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nini kha dumani misilo bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Gundaro husiar. Husiar, husiar. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tongde, tongde. Tongde, tongde. Phaibai de, phaibai de. Chwng tini thanao officer in charge Champuar OC Uddayan ni aro kok salaikha, chwng petition rikha je justice ni bagwi tini bujaknai rok chini party kormi rok, bongni bagwi immediately 24 ghonta ni bising borokno je bunai rokno maromnai. Umtwi hwnwi chwng kok saphuru, oro officer in charge bo gosika, obo sure nainai, amtwi hwnwi gosika. Hwnkhe tei elaka shanti shrinkhola bojai narwknani bagwi bo saka, chwngbo abono sohomot poson khaikha. Kajeno orobo tei kaisa kok hwnkhe chini kormi rok bujak baimani ulo party office o chini kormi rok kharwi si thangbaikha. Hai phano oro tini belai khai lachimani sisa gothona kaisa wngkha chini IPFT party Khowai division under ni Champahawar Anchal Committee ni office. O office nogo nok hamla khaijakha. Saboni dara hwnkhe omo hwnkhe CRPF. CRPF jowan rok o chini party office ni bera rok bokhogwi sibaikha. O belai kheno lachima sisa gothona. Karon chwng sai mankha, oroni OC no chwng swngkha, tangwi tini borok bulaiman jaga party office, tini akromon khaijak party office, tini bokhokjak. O kokno bo saka, bo bini ain ni mutabek, law and order ni mutabek CRP rokno kok khwnari manliya, bo abo hai statement chwngno sai khwnarikha. Kajino chwng abono 124 Battalion CRPF, abono chwng chini district ni chini police super SP saheb ni thani chwng abedon khainai, abo jehetu selengma sisa gothona, ekta prosason wngwi protection khaina phaimani, ekta party office no, osthayi party office phano wngthu chini abo, tobo to chini kormi rok achukman jaga. Kajeno abono belai kheno ninda janogo, obo nainani wngthun, department hoite nainani wngthun, obo chwng justice naio. Obo tini chwng buji mankha, thang thang no saka, chini OC Champahour, chini Uddayan babu bo sai khwnarikha, bini uncontrol o, o CRPF o nokno yak rikha hinwi saka. Chwng thakya, karon chwng chini IPFT sringkhola party, chwng kuno ogonotantrik lamao chwng songram khaiya. Chwng naio Tipraland, separate state, 2009 ni siming. Chwng dorkar nangkhe bui bai si bujago, chwng chini borok buino hat khaiya. Obo proman gilama tongo. Kajeino oro tini susto santi poribesh ei Champahour elakaro bwswk din je tong tongmani, obo je santini poribesh nosto khainani bagwi obo dayi tini je orobo chini party kormi ni uporo yak tisanai rok borokno dayi abo. Obo chini IPFT rok gonotontro ni madhyome gonotontro priyo santi kami chwng oro jotono kurum kuthung ei elakar basi santi khai tongnani chwng naio, chwng kuno abo democracy twi chwng andolon khaiya. Kajeno omo chwng naio tabuk je sorkari babe obo investigation khai immediately 24 ghonta bising romya hwnkhe chwng agami dino gonotantrik potheno andolon teibo kwrak choba chwng tisanani abo chini protigya tongo.